Halo guys, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tanuja. Jadi malam ini saya mau perbaiki jenama starter PS125. Waduh, jadi ini ya guys ya. Jadi ini pada tadi siang itu jenama starter ini terendam air ya guys ya. Jadi ini harus aku bersihkan. Jadi malam ini baru aku sempat membersihkan ya guys ya. Jadi kalau tidak kita bersihkan, kita keringkan, air yang ada di dalam ini kan tadi kan terendam, dia bisa konslet dan menyebabkan kerusakan. Nah, sehingga akan menimbulkan biaya yang lebih besar lagi. Jadi kita bongkar aja ya guys ya, dan ikuti ya guys ya. Nah, saya membersihkannya ya. Cabut tutupnya nih guys. Nah, cabut tutupnya, mulai cabut lagi guys ya. Nah ini guys, jadi semua sudah terbongkar ya guys ya. Nah ini nanti yang harus kita bersihkan ya guys ya. Ini dan ini sudah, ini tidak ada masalah ini guys ya, ini bagus saja. Oke, yang ini harus kita bersihkan karena ini tadi terendam air. Jadi ada alat ini, ada amplas ya, amplosnya amplas halus ya guys ya. Nah ini harus kita gosok bagian dalamnya ini, kita gosok ini, kita gosok supaya dia licin ini guys ya. Nah, tadi siang ini saya kerja ini terendam, jadi ini harus kita bersihkan ya guys ya, kita keringkan. Tadi siang sih sudah saya jemur ini, jadi tinggal saya bersihkan dan ngamplas kumparannya ini, karena kalau nggak diamplas bekas air itu kan dia akan berkarat. Jadi ini kita amplas dengan menggunakan amplas yang halus ya guys ya, amplas. Nah ini sudah mantap nih guys, sudah bersihin. Nah kita taruh ini, baru ini harus kita bersihkan juga ini kalau dia berkarat ini nggak mau muter ini. Nah, jadi ini kegiatan malam ini guys ya, kita perbaiki dinamo starter PS120, karena kalau nggak kita perbaiki malam ini takutnya besok itu pas waktu kita mau kerja berkendala, mesin nggak bisa kita starter dan akhirnya kita tertunda lagi bekerjanya karena kendala mesin tidak dapat dihidupkan. Nah ini bagus sudah guys, ini sudah kering, kira-kira ini bisa sudah ini kayaknya. Nah, ini dinamo starter PS120 ya guys ya, mesin mobil ini guys, jadi nggak bisa kita starter manual, jadi dia memang harus pakai dinamo ini. Oke, kita pasang ya guys ya, ini kita pasang, ini caranya bersih, ini bagus ini. Nah, pasangan ini agak susah nih guys, pasangnya harus gini caranya karena
kasnya.
Oke guys, udah selesai dan siap digunakan besok ini guys. Demikian dulu ya guys ya, video dari aku untuk memasang ini, memperbaiki atau maintenance red file Cina Mustasa P120. Demikian dulu dari saya. Akhir kata saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.